Sanamkela Avalanche of Grace kaMalamdi uthenjiwe emolweni ngolu suku lokugqibela enyakeni. Sizile sizothi enkosi kumdali wethu, sizothi enkosi maxhoba yakhawuleza, enkosi dwala lamadwala, enkosi qhawe lamaqhawe. Ukumbulela kufuneka ibe yindlela esiphila ngayo, ibe yihabit ukuthi ndizambulela uYehova ngayo yonke into, ngoba uyi-source of everything ezimpilweni zethu. Noba uhamba indlela enzima, uyagula, ujongene nezingxaki ngapha nangapha, kufuneka simbulele uYehova ngoba unathi. Usithembisile ukuthi njena unathi nakweyiphi na imeko esikuyo. Ndiyalithanda elabali lika-Elisha unyana uGehazi, ngoba uGehazi wathi evuka ngenye imini wavuka kumnyama, lutshaba bejikelezwe lutshaba. Wothuka uGehazi, wothuka wabaleka wayotsho kumprofeti, umxelela umprofeti ukuthi nazi intshaba. Wathi u-Elisha kuye, ungothuki, don't be afraid. Banintsi abangakuthi ukudlula abangakuwo. Nathi kule ndlela yethu yokholo kufuneka sihleli sinombulelo kuYehova, ngoba banintsi abasikhuselayo abangakwicala lethu, abasilwelayo ukudlula abo aba-against us. Nene kufuneka simbulele sonene. Akozeli akalali umchikazileyo. Esijongile ke lo ilizwi ele lakhe, izithembiso azibhale eBhayibhileni kufuneka sizibulele. KuPsalm 91 siyazibona izithembiso zakhe kuthi. Ake siye kuPsalm 91. Yenevesi endizibonayo mna empilweni yam nakuwe ndiyazibona, ngoba uthembe yena. Ithi itopic yakhona, uThixo uyabakhusela abamthembayo. Into ethetha into bavuseleleka namhlanje, umthembe. Uthembe kungekho nto ebonakalayo, ngoba awuzobona into wena, yena uyasebenza. Khona into enkulu ayenzayo empilweni yakho, wena awuboni. Umthembe ke ngoku ungaboniyo. Thembekile, he is faithful. Uthi into yokuqala siqalela yena, uthi ohleli, uba sihleli esitheni solenyako losenyangweni, azilalise emthunzini kaSomandla. Dwell. If we dwell in the secret place of the Most High. Uthi ke kwivesi 2, uThixo ke lihlathi la, xa ndikwazi ukuhlala emthunzini kaSomandla. Sisithembiso asenzayo eso ukuthi into abafuna thina sihlale, ukwenzela into ukuthi nje yena azosikhusela, safumana ukhuseleko, usikhusele. Siyalibona, siyambulela, sombulela yena. Sombulela uYehova ngoPsalm 91 empilweni yam, abantwana bam, nefemeli yam, siyambulela ngoPsalm 91. Uthi verse 3, ngokuba ngokwakhe uyakukuhlangula emgibeni womthili, enjikithini yokufa eyiyelisayo. Usisindiswa nguye ekufeni nakwiintolo zomlilo, apho sithiyelwa khona. Uyasisindisa thina sube sibona, sube singaboni. Yiyo loo nto ndithi mama simbulele, yena uyabona, asikhusele. Uthi verse 4, wokugubungela, uyasigubungela. Asipersonalize uPsalm 91 masimfunda.
Xa simfundo Psalm 91 sikompersonalize. Xa simenza nabazukulwana bam ndibafundisa kanjalo into yoba nabayibhekise kuwo. I-grandchildren still young. Sibafundiseni abazukulwana bethu uPsalm 91. Bangazoba proud babone ngathi bona baphucukile. Funeka abantwana bethu nabazukulwana bethu bazi ukuba nguYesu osikhuselayo. Usikhusela phi? Uba masithembe ilizwi lakhe, isithembiso ezakhe. Izithembiso ezakhe siyazibona zizenzeka. Ukuthi njena yingwele tshetshi. Yingwele tshetshi inyaniso yakhe. Uthi uyasigubungela, masiqale phaa kuverse 4, uyasigubungela ngeentsiba zakhe uzimele. Sizimela phantsi kwamaphiko akhe. Likhakha ingwele tshetshi inyaniso yakhe. Uthembekile. Ndibona empilweni yam nefemeli yam naMpsalm 91 isenzeka. Verse 5 uthi akuyi koyikiswa zizothusa ebusuku nalutolo lubaleka emini. Uyakudeliver uYesu ekufear. No one will ever fear. Endaweni nami ngoba mna ndiye ndanefear too much. Kodwa ilizwi lakhe lamkhulu, uYesu wamkhulula ngelizwi lakhe. Andoyiki into ngenxa yantoni? Ngoba ndimthembe yena. Masifundiseni abantwana bethu ukuthi bangaboyika anything, bangayoyiki. Abazukulwana bethu masibaxelele kwenzela into bangafufana nathi. Bangoyiki into. Thembekile uYesu. Thembekile uYesu nelizwi lakhe. Ungulizwi yalonto ilizwi lakhe ufuna silithembile. Uthi uverse 6 nandyikitya yakufa ihamba esithukuthweni nasifo sibhubhisa isibhoqeni enkulu. Uthi usikhuselekile nakwezi zifo ezingaka zona, kodwa uyasikhusela. Uthi kuverse 7, my favorite verse, verse 7, athi kungawe waka ecaleni kwakho, isigidi ngasekunene kwakho, kodwa ungasondeli into kuwe. Personalize ukuthi njena kuyo isigidi ngapha nangapha, bazawufa ngapha nangapha, kodwa mna kho ndizosondela kuwe. Ngoba ngantoni? Themba umaqhalo yakhawuleza. Undithembisele naye wathi uzawuba nam kazondahla. Undithembisele nali lifa elililizwe lakhe. Sinelifa elililizwe lakhe. Verse 8 uthi ukhangela ngamehlo akho odwa ubonele ukubuyekezwa kwabangendawo. Sababona ukubuyekezwa kwabangendawo. Amosha ixesha lakho ngabangendawo. Into nayo wena wenza warfare yakho, ungabulingi ukuthi hayi mna sisoze ndilwe. uYesu kunike lamandla. Luke 10 verse 19, what I've given you authority, power to trample on scorpions. Tumasinyathele kuzo. Khathazekile noba bangazabe 10,000, 10 million, billions. uYesu uthi uzaba nathi. Sijikelezwe zingelosi, ungumlilo, udonga lomlilo. Ungoyiki uzokhulula uthi unefear. Ungoyiki, themba ilizwe lakho. Umane umeditate kuPsalm 91. Psalm 91 nazo zininzi iziscripture. Esa scripture sithi fear is not from me. Usimeditate kuso. Verse 9 athi ngokuba nguwe Yehova ihlathi lam, lihlathi lam. Oh hallelujah. Umenzi osenyangweni ikhaya lam. Uthi akuyi ukuqubisana bubi nawe. Takho ububi oza kuqubisana uzodibana nazo nto. Ungafeki isibetho entendeni yakho. Verse 11 ngokuba izithunywa zakho uyazithumela ukuthi uzibuyisele umthetho ngawe ukuba zikugcine ezindleleni zakho zonke. Efune fear iyeza noxaleko. Thatha uPsalm 91
likrele lakho samlilo. Ethi ezangelosi kuverse 12 uzokuthwala wena ngezandla zozibini hleze ubetheke ngonyawo lwakho etyeni. Verse 13 uthi wonyathela phezu kwengonyama nephini uyinyashe ingonyama entsha nenamba ngenyama. Uyavunda uba uthi zazinyathela zonke ezi zinto uSathana azisebenzisayo. Abagqwirhi basebenzisa imithi, basebenzisa nezilwana ezibefuna ukuyikisa abantu, kodwa usamnentwana uthi njena ezo zinto ezo soze zisenze into zazinyathela. Oh hallelujah, glory to Jesus. Verse 14 uthi ngokuba enamathele kum uthenjiwe, biza igama lakho pha. Ngoba inyama enamathele kum ndomsiza uthenjiwe, ndimse engqondeni ngokuba elazi igama lam. Athi uthenjiwe wondibiza ndiphendule, noba naye embandezelweni unam, embandezelweni unawe, embandezelweni yawo. Ethi ndomhlangula ndimzukise. Oh hallelujah, hallelujah, glory. Andizosihlangula. Hlala ithemba lakho liphezulu nokolo lakho luphezulu. Noba ukweyiphi nemeso uza kuhlangula yawo. Umhlangule wakho. Unaso isizathu sokuthi nca kuYesu Kristu. Ungasuki, ungalindawo. Verse 16 athi ndimanelise ngemihla emide uthenjiwe, ndimbonise ukusindisa kwakho. Uthenjiwe uyaqualifya for i-long life. Nawe uyaqualifya kwi-long life uthenjisiwe yawo, ukuthi uzosinika ubomi obude. Ezo zigulo azizukwenza nto. Ufuna ukuzixelela into ukuthi mna ndithenjiswe i-long life, you are wasting your time. Awuthulwa nawe. Ndinayo mna-advocate yami nguYesu Kristu. Moya ongcwele advocate yakho. Nokuqhayise ngoYesu, ungaqhayise ngawe. Qhayisa ngoYesu. Qhayisa ngokuthembeka kwakhe empilweni yakho. Ewevuka kunye nawe. Happy New Year in advance. We love you. Thank you so much. Ngokuza kule page siyabulela kakhulu, siyanethanda. Kunjalo nje niye nizibonakalisa ukuthi njena niyasithanda ye-Avalanche of Grace. Siyanithanda nathi. Thixo anisikelela, nifihle, anifake phansi kwamaphepha akhe. Ningasuki, ningasuswa zizivunguvungu endleleni nokumthemba. Endleleni yakho yokolo, ningasuswa zizivunguvungu. Uthembekile uJesu. He is faithful. He is trustworthy. We love you. God bless you. Ngene kakuhle kunyaka omtsha, nonwabele, nihlele ezinyaweni zikaYesu Kristu. Ngasuki kwinyawo zakhe. Thank you so much.